โอ้โหแม่เจ้าอืมเด็กมหาศาลเลยไม่มหาศาล
Just an FYI. I have identified a large volume of corrupted element ore nearby. มันน่าจะอยู่ใต้ดินเหรอรู้ได้ไงใช่เหรอนั่นไงข้างล่างเต็มเลยอ่ะมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นเต็มเลยอ่ะตัวเบลอเลยเฮียวะต้องเอาพาราซอมาหัวจุ่มพลงไปอ่ะใช่อ่ะได้ดีตาลีอยู่ดีครับสโลดาร์
เฮ้ยบ้านนู้นมีคนที่ดราก้อนแล้ว Creator, be careful. I have identified a large volume of corrupted element or nearby. 'Creator, I am aware of your amazing observation There is an skills, extremely however, dangerous I carnivore felt I should nearby. mention.ดีเราเธอไปเฮ้ยรู้จักชื่อจริงผมได้ไงไม่โดนอะไรเลยสักอย่างเวิร์กว่ะเสียเวลาบอสอะไรอ่ะไม่ใช่บอสอ่ะเป็นตัวกระดูกเป็นตัวกระดูกเฮ้ยเขามีมือมุมใสด้วยอ่ะโอ้นี่ไงมันมีกิฟฟินเนี่ยมันบอกว่าอยู่ตรงนั้นอ่ะ50อ่ะผมบอกกิฟฟินก็อยู่50อยู่ที่เดียวกันหมดเลยดูดิ50.1อะไรเนี่ยโอ้มันจมว่ะเบคอนอะบูลอกิฟฟินก็มีเนี่ยตีโนวาดีกว่ามาถึงก็ตีโนวาก่อนเลยคาโนพามันเนี่ยเอฟเฟกบอกแอดได้เปล่าบอกแอดให้ดีสัตว์เนาะใครไปบอกดิล่ะใครไปบอกหน่อยดิ
เข้าไปในกลุ่มกลุ่มอาร์ครีเบิร์ดอะน่าจะมีมั้ง Facebook อะอาร์ครีเบิร์ดเอ้ยตัวอะไรอ่ะเพราะว่าไม่เกิดอ่ะน้องมันมีอีกตัวอะไรอะอีกตัวหนึ่งอะตัวที่บินได้อะมันชื่ออะไรอะตัวที่อีโวแบบเนี้ยเหมือนกีก้าเราแหละเหมือนดาร์คสตาร์น่ะแต่ตัวเป็นตัวบินได้มันชื่ออะไรนะ
medical เหรอมันต้องคราฟตัวอะไรออกมาเนี่ยคราฟตัวอะไรมาอีโวอ่ะไม่รู้อีโวไฟหรือเปล่ามันเป็นตัวที่บินได้ใช่ปะมันเป็นตัวอีโวที่บินได้ใช่ไหมใช่ครับไม่ทำไมตัวนี้มันแรงจังวะแม่เจ้าแม่งไม่หยุดไม่หย่อนเลยวะก็อดโหมดคลาเคนบ้าบออีกแล้วมันจะลงทะเลแล้วอย่าให้มันลงทะเลดีครับอยากได้ชุดโกโกวาเฮ้ยตีแรงจังวะไหวปะเนี่ยแม่งมันตีแล้ว700,000เลยว่ะอัดโหมดโอ้โหคุณเอ้ยมียาอยู่มียาอยู่ไม่กลัวเฮ้ยตัวนี้แทบไม่ยุบเลยอ่ะเฮ้ยมันรีเลือดได้เหรอตัวอะไรอ่ะโอ้นี่จะได้อ่ะอันนี้มันสกิลมันเหรอสกิลใครอ่ะ
โหโดนกระตัดหมดเลยมันจะไม่ครึ่งหลอดเลยคอสเทียบอสฆ่าเราได้อะไรเนี่ยได้ค่าเฉยเหรอโอ้ไม่คุ้มเลยนะ
เฮ้ยได้ดอกไหมไม่มีเลยเหรอรีเซเลสโตนคืออะไรอ่ะฟื้นคืนชีพได้เหรอสเตียรอยด์ไม่ได้เกาะเพียบเลยมีในตัวอ่าได้เลยไหมไม่ได้เลยนะไม่หลับว่ะเขาสลบไม่ขึ้นอ่ะดูดิฆ่าไม่ได้จริงด้วยว่ะเอ้ยจับไม่ได้จริงด้วยจับไม่ได้ครับนี่อะไรอ่ะก็อดชายบอสคืออะไรอ่ะกิฟต์ DLC บอสไอเทมเป็นตัวที่บอสเรียกมาไว้ทำอะไรอ่ะพุท6แก๊สโซลีน6แก๊สโซลีน
สีฟ้าไว้ทำอะไรวะเนี่ยเยอะมากเลยสีฟ้าเนี่ย essential s อะไรเนี่ย essence เหรอ essence สีฟ้าเพียบเลยสีชมพูมีน้อยมากโอ้มีที่ชุบชีวิตด้วยสวัสดีครับวันอาทิตย์แฟนพันธุ์แท้อาร์คไม่มาหรอครับไม่รู้เลยยังไม่เห็นเลยไม่ถึงพุทธวัตรใช่ไหม I have managed to recover what appears to be a relevant data log to assist you further. I have stored the partially recovered data logs on tablets in your inventory.ตัวนี้คาราเด้งเหรอบอกแล้วบอกแล้ว I have managed to recover what appears to be a relevant data log to assist you further. I have stored the partially recovered data logs on tablets in your inventory. คอลลับ element in god คนปกติไม่มีหรอกเข้าแล้วเด้งอ่ะคอลลับ element Creator, in case you haven't noticed, ต้องไปหาอะไรนี่เปล่าวะ I have identified a large volume of corrupted elemental nearby. ใช่ไหมเอานี่ไปและไปเอาไปแปลเป็นพลังงานอะไรวะเนี่ยนี่ไงใช่ป่ะ
ต้องมีเครื่องอะไรอีกเครื่องหนึ่งวะหรือต้องใส่เตานี้วะอะไรหายไปอันหนึ่งอะเอาใส่ได้เฉยใส่อันซ้ายผมทำไอซีเด้งตลอดเลยอ่ะโอ้เขาหลับ Element Ingot มันทำยังไงวะ Element Ingot ต้องแต่จะไม่ตีพวกคริสตัลอ่ะต้นคุณแล้วเผาไม่ใช่วะอันนี้มันเจมวะนี่บอกว่าวะน่าจะอันนี้ว่ะมันคุ้นอยู่นี่แหละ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 ไอ้ตัวแสบนี่แหละหนักกิฟฟินยังแบกไม่ไหวอ่ะ Your amazing observation skills, however, I felt I should mention I have identified a large volume of corrupted element ore nearby. จริงเหรอเนี่ยกิฟฟินแบกไม่ไหวเหรอโอ้กิฟฟินมันกากขนาดนั้นเลยวันเนี้ย กิฟฟินเดินไม่ได้เลยอะหนักมากโว้ใช่เปล่าว่าใช่วะใช่แล้วใช่จริงด้วยโอ้โหรู้ได้ไงวันนี้อ่ะรอเผากัน
มันอยู่ในเสาอะไรอะ evo file อะไรอะเยอะแยะหมดเลยในตัวต่อฮาร์ดนี่เหรอชัวร์ปะเนี่ยเอ้าเฮ้ยโอ้นี่ไงโอ้โหตัวนี้ยิ่งแล้วเลยใช้นี่ด้วยใช้โซฟ้าในการอีโวด้วยโอ้อันนี้หมดจากว่าในเนื้อน่ะเนื้อน่าจะใกล้หมดแล้วว่ะมีน้องๆมั้งเนี่ยมีหน้าตาตัวหนึ่งคือเผาฮาร์ดชื่ออะไรอีโวคอมปี้เหรอเฮ้ยเอ้าตัวไหนกันแน่วะเนี่ยไอตัวนี้ยังอยู่แต่ตัวนี้ก็ออกมาคืออะไรวะเอเซนหมดแล้วเอเซนมันใช้เยอะขึ้นเลยอะมันบั๊กอันนี้ก็หมดแล้วเอเซนสีฟ้าหมดแล้วอ่ะ
พูดได้เหล็กด้วยวะ03I have managed to recover what appears to be a relevant data log to assist you further. I have stored the partially recovered data logs on tablets in your inventory. เดี๋ยวตาฮาร์ดได้ทีละ10 อันเหรอใช่เหรอผมไม่รู้ผมตีตัวอะไรได้15 อันเลยวันนั้นอะอ๋อคราฟที่ไหนวะ04อะคอลับคราฟสเตชันคอลับคราฟสเตชันคือไหนอะ04 require item อะไรเนี่ยอะไรอะพลังงานเหรอใช้พลังงานด้วยเนี่ยตีมาวาไม่เป็นร้อยเลยใช้เยอะใช่ใช้เยอะมากโอ้ไม่ใช้พลังงานนี่คืออะไรวะ I have managed to recover what appears to be a relevant data log to assist you further. I have stored the partially recovered data logs on tablets in your inventory. 05ต้องเอาอะไรมาวางตรงนี้ปะมันต้องวางไอ้หลอดอะไรกับเฉียวน้ำชื่ออะไรวะมันต้องวางอะไร2 อย่างเนี่ยแหละตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้บอกว่าอาบทั้งหมดอะนี่ไงเดี๋ยวมันกดไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็นั่นเองอีกอันนึงอะไรวะ
ประดับคริสตัลเหรอเพอร์เฟกต์ไม่ได้วะต้องเปิดเครื่องก่อนป่ะไอ้มีดูช่วงตอนนี้มันเลยเตะผมเหรอใช่เขารู้ไงเขารู้ว่าใครเป็นยังไงอ่ะเขาแอดมินเขารู้เขาตรวจสอบได้แล้วเฮ้ยไม่ปลดล็อกสักทีอ่ะอ๋อรู้แล้วต้องไล่ใหม่ต้องไล่แต่01ใหม่02อยู่ไหนอ่ะอ๋อ03 04 05ได้ยังไม่ได้วะทำไมวะพอหลับครับ05ไม่ได้วะนี่แหละคราวที่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละจำไม่ได้แล้วมันจะทำยังไงวะก็หมดแล้วนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ได้แล้วปะตีเสาเวล5เปล่าไม่น่าเกี่ยวนะ02 03 4 05ไม่วะนี่แหละเหมือนตอนนั้นเลยจำได้เลยมันติดอยู่อันนี้เนี่ยไอซินทิเนซิ่งอะไรเนี่ยแหละที่เราติดกันเนี่ยนี่เปล่าจำได้ว่ามันต้องมาแบบไล่อ่านทีละอันเพื่อให้มัน
ให้มันสมบูรณ์อ๋อรู้ละชื่อว่าละชื่อวัคจีโนมยังไม่ปลดอ่ะดูดิอะไรวะเต่ามันชื่ออะไรบ้างอะทาวเวอร์ปะถ้าผมลดความโหดลงเขาให้ไหมผมเนี่ยแต่ความโหดไม่ใช่แล้วน่าโกงอ่ะหรือเปล่าไปใช้โปรใช้อะไรเปล่าน่าจะโปรอ่ะผมว่าเปิดโปรแกรมโกงอะไรเงี้ยก็รู้ไงเอามีดิไม่มีได้ไงล่ะทุกเกมมีโปรหมดแหละน้องๆผมเปิดไกด์ดูก่อนelite dinos all over it. As you get close to it, it's going to be pretty bad. It's going to kind of make a little bit of a mess on your face like this. So if you get 2 of those on there, and you need 2, you have to do 2, even though you only take 1 of them after. I'm looking at the chart right now, and I'm not. You are gestating. All right, let's get you a little bit closer to the dino storage, so that way the baby will get stored up. There you go. You hang out right there. Then we'll have another. And then over here, you have the corrupt nodule storage and the genome storage. Storage container. All right, so that's that device there. You got to make sure you put those on before you do anything with it. Also, when you access it, this trophy slot sometimes won't show up until you turn it off or turn it on again. It seems to happen on a couple of the devices. On this one over here, this is the genome synthesizing station. Kind of see what that's all about. This one, you just add a genome storage container times 2 of them on this side. And over here, the corrupt nodule storage. I know you can't see it, it's invisible to those right there. Huge note, do not place something and pick it up because it does break everything else that's been placed. So if I pulled this off right here, that, and that would all break and I'd have to craft them again. Next one is the genome enhancing station. This one is really cool. This one is where that does all the magic for the small to medium sized dinos. We need a mine those, and you can actually see there you got or corrupt door rather. I keep calling 2 ปีที่แล้วอะไกด์อะ they removed the แสดงว่าไม่มีใครทำไกด์เกี่ยวกับมอด once นี้เลย that's in there, you put in a few fuel cells that you just got from your refinery and you turn it on. That's the wrong one. Corrupt crafting station, I say, is right here. Your corrupt crafting station. Once you have that, you place it. It needs to be powered by the fuel cells that you got from your refinery. Place a few in there. Turn it on. It will do a little tech replicator thing here. Once that is done, you put your resources in here. Corrupt element, mutated dust. Mutated dust you don't exactly have to have in there though. I'm just putting it in there for the sake of the video right now. Corrupt crystal. Corrupt element ingots. As you see, you'll start to get these options here to craft things. I've already have everything spawned in, so I will not craft them, but I will show you guys how we do it. Put all that in there. You will need to make a few of these. Here, you will need
1 genome key, 1 genome template storage, 3 corrupt nodule storages, 3 genome storages. You will need 6 dust storage containers. That is if you are using the standard แล้วจะขาดไปอย่างไรวะนี่เปล่าenhancing station, which we will get to here in a minute. If you're using the Mega one, it will need more than 6. I believe I have not really messed around with that one yet, so I'm going to show you guys on the standard one. However, it is the same process for the Mega Station, which is pretty much the same thing as the standard one. It just works on things like Montos and Gigas, so on, that are bigger. So, like I was saying about armor, if you're going to go, you need, let's say you need a genome core for your genome core extractor, which we will get to here in a minute. In order to obtain that, you're going to need to kill the larger corrupt element towers, which are essentially the same as the larger towers on Extinction. They will have a dust effect in the area around them that will affect the creatures around them to turn them into whatever tier the tower is. It will affect you, cause you to lose oxygen. If it's one of the flame ones, it will make the area around it extremely hot. And so on. In order to survive that without getting damaged and losing oxygen, so on from it, you will need to make the hazmat armor. Now I already have this spawned in, I have it on my creature beside me. You will need to put on there these modules. In order to do it, for example, enhanced is just simply 10 corrupt ore, 50 enhanced dust, which you can get from the smaller, like I was saying already, for corrupt element, and the mutated dust. You just need to find those smaller ones that are white instead of purple. That would be your enhanced. Find that, mine those smaller ones. You don't need to mess with the bigger tower that you need all this for in the first place. You just need to get the smaller one, get you the enhanced dust. Put 50 dust in here along with that ore, a fuel cell, and corrupt crystal, and you can make this skin. That skin, once you have the skin, you place it on, and this is going to be a different recipe obviously. I'll show you guys the other ones in there for each of the other tiers. Take the enhanced, and it's going to be a skin, you take it, put it on your armor, your hazmat armor. I believe it only works on hazmat armor, it will not work on other tiers of armor. You can't put it on flak, you can't put it on riot, what have you, and have it work. It has to be the hazmat armor. Take your full set of hazmat armor. You cannot put these skins on any other part of it, I've already tried it. It can only go on the chest. Once you have that, put your armor on. Put your armor on. Like so. And you are ready to go kill one of the towers. Now, this would only be for the enhanced tower. For the sake of the video, I spawned one in over here nearby that we will go kill for it. Unless it's spawned on me. It should be over here. There it is. It will prevent creatures from flying. Hold on. There we go. So, you have to attack the tower. It will make these creatures spawn around you. See if I can get my spyglass out to show you. You'll see that's a standard creature spawn here. There's one. Enhanced Corrupted Dilophosaur. You'll spawn
corrupt enhanced creatures around you. Now, kill those creatures. Or crafting station. Take our crafting station here. Drop one. They will keep spawning a little bit after it's already been killed. Now, you get these genome cores from that. Tablet when you craft it. Personally, I would not recommend messing with it. There's really no purpose in it. It's a waste of your resources. Because in order to use, once you kill that tower, you are going to get the next tablet. It's going to be for the partial genome extractor. Now, personally, I do not mess with this. You don't really need it. The only thing it does is unlock your next tablet. Because the enhanced Dilophosaur, for example, we had just picked up. Have a whole stack of them right here. And it will only drop one. It will not drop 5. It will not drop. And you have your engram. That is actually, I'll show you guys before I go and craft it. That you craft it in here. You can also craft a gas collector in here because you need gas balls for that. Gas balls do spawn along with the rest. You want to place that next to a tower and risk it getting destroyed to get a small amount of dust over time. Now, the genome core extractor, that is this right here. I already have one crafted. Once you craft that and you put fuel cells in it and turn it on, it will unlock your next engram, which will be the genome synthesizing station. You will craft that. We'll get into that one next, and then after that you would make your enhancing station. We're not up to that point yet, but I will get to it.นี่ไง เฮ้ย โอ้5576ไปดูดิทำไมเสามันมีน้อยจังวะเสามันไม่มีปะเนี่ยทำไมเสามีเสาเดียวเองอะปกติเสาต้องมีแบบบานเบอร์เลยนะ Creator, just an FYI. I have identified a large volume of corrupted element ore nearby. นี่ปะวะนี่ไม่ใช่อะ
นี่นี่ไงมันจะต้องโหลดแบบนี้เว้ยใช่ป่ะ Creator, my systems indicate an unknown substance. is Creator, affecting your the actions biology appear to have in an resulted in unknown massive manner. corrupt element wave fluctuations in the area. I will track the element waves and notify you via your HUD display. มีเสาเดียวอ่ะปกติมันต้องมีเยอะดิ Creator, I am detecting a repeating wave of small corrupt organic organisms inbound. May I suggest defensive action be taken, Creator? เอาอันนี้มาดีกว่าวะเอารัดดาร์คสตาร์มาดีกว่าวะCorrupt organic organisms inbound. I am definitely encouraging defensive action at this time, Creator. สังเกตดูว่าเราบินไปไหนไม่ค่อยตกเลยอะแต่ถ้าเราเล่นในเซิร์ฟที่แล้วดิคือเราบินไปตรงไหนไม่ก็ตกเลยอะแสดงว่าเสามีน้อยมากเลยเนี่ยพวกที่สองมันมีเอเลี่ยนมาตีด้วยนาตาลีมันนั่นมันคนละแบบมี2แบบมันเป็น Creator, I am detecting a third repeating wave of rather large corrupt organic organisms inbound. An extreme defensive action is warranted to maintain our existence. Do you not agree, Creator? เอ็มบีโอหรืออะไรทั้งอย่างเนี่ยที่เป็นเอเลี่ยนอ่ะใช่
แต่แปลกว่าเสาทำไมมีน้อยจังเลย น่าจะมีพระจันทร์แดงแบบนี้บ้างนะแบบพระจันทร์แดงแล้วไดโนเสาร์มาบุกบ้านอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมันนะWe appear to have survived. Of course, I had faith in you. Element wave intensity appears to be fading rapidly. The genome core appears vulnerable. A large volume of corrupt crystal structures nearby. I have managed to recover what appears to be a relevant data log to assist you further. I have stored the partially recovered data logs on tablets in your inventory.อะไรวะเนี่ยใช่ปะเนี่ยเก็บไปก่อนแล้วกันใช้ปะบอลลูอีลิทชาโดไม่ใช่มันจะมีระดับของมันอยู่อะนี่ชื่ออะไรใช่เอ็นแฮน
Creator, your actions appear to have resulted in massive corrupt element wave fluctuations in the area. ป้อง I กัน will ไม่เหรอ check the element ก็แค่ waves อยู่ให้รอดแค่นั้น and ไม่ต้อง notify you ไม่ต้อง via การอะไร your หรอก HUD display. คือมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่แล้วก็มันจะมีไดโนเสาร์มาฆ่าเราเรื่อยๆใช่ไหมเราก็แค่เอาชีวิตรอดให้ได้แค่นั้นแหละพอมันหมดเวลาปุ๊บเราก็แค่มาเก็บของจากไอ้เต่าเนี้ยมันจะให้เก็บตอนหมดเวลาแล้วก็เอาของนั้นพวกนี้จะเอาไปใช้เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยอันนี้เอาไปใช้เนี่ย Creator, I am เอาไปใช้ในการ detecting แปล a งอะ repeating wave of small corrupt organic ของที่ได้จากเต่า organisms ตอนจบ inbound. แล้วอ่ะมันจะเอาไป May ใช้ I suggest defensive action be taken, Creator? มันจะมีระดับของมันเห็นไหมเนี่ยมีชื่อเห็นไหมเนี่ยชื่อนำหน้ามันอ่ะมันไล่ไปเลยเนี่ยเอเลี่ยนที่คุณว่าเนี่ยมันจะไล่ระดับไปอ่ะก็คือถ้าคุณจะตีขั้นแรกมันจะอัพเป็น enhance ก่อนป่ะ enhance คุณก็ต้องไปไล่ตีเสาที่เป็นชื่อว่า enhance อ่ะเพื่อจะเอาคีย์เอาจีโนมอะไรสักอย่างนึงนะเดี๋ยวค่อยดูดิแล้วของที่ได้จากเสาอะนะมันก็จะเอาไปทำในการแปลงสองเสาเมื่อกี้กับเสาแบบเนี้ยนะเสากลมๆกับเสาแบบเสาแหลมๆอะ Creator, I am detecting a secondary repeating wave of larger corrupt organic organisms inbound. I am definitely encouraging defensive action at this time, Creator.นี่มอสอยู่นะมอสอะไรอ่ะผมเต็มแล้วอะ Creator, I am detecting a third repeating wave of rather large corrupt organic organisms inbound. An extreme defensive action appears warranted to maintain our existence. Do you not agree, Creator? เฮ้ยแต่พวกนี้มันเป็นเหล็กอะเนี่ยถ้าเหล็กได้คริสตัลได้ซัลเฟอร์ออกซิเจนอะไรน้ำมันเต็มเลย
อุ้ยหนักอะโอ้โหเต้าเต็มเลยอะเต้าหินเต็มไปหมดออกซิเจนจันแดงอยากให้มีพระจันทร์แดงแบบเนี้ยเรามีดาวเสาร์มาบุกบ้านเราได้แล้ว We appear to have survived. Of course, I had faith in me. Element wave intensity appears to be fading rapidly. The genome core appears vulnerable. I have identified a large volume of corrupted element ore nearby. เนี่ยเรียบร้อยนี่คือสิ่งที่ได้จากไอ้เสาเมื่อกี้ไอ้05ผมปลดยังวะยังอยู่ดีอ่ะทำไมอ่ะ
06อ่ะทำไมวะโทฟี่นี่คืออะไรวะเดี๋ยวนี่ต้องใส่อะไรเข้าไปวะจีโนมงงแล้วคันนี้เดี๋ยวผมจะได้ไม่ต้องใส่อะไรบางอย่างเข้าไปขอดูไกด์ก่อนNow, genome core extractor, that is this right here. I already have one crafted. Once you craft that and you put fuel cells in it and turn it on, it will unlock your next engram, which will be the genome synthesizer station. You will craft that. We'll get into that one next, and then after that you would make your enhancing station. We're not up to that point yet, but I will get to it in a minute. Now, I believe I have it in here. Do I not? Drop nodule storage. Craft those. You take them. Here, let me take this helmet off so it doesn't distort for the recording for you guys. And you just take those, you put 3 of them in here. And 3 of them in here. Now, in order to get the genome key, like you see here in my inventory, placed on here, you need to kill those hives. Now, I will show you what a hive looks like, because there is one right over here, telling me if you get multiple, make sure you grab those and hold on to them. You are going to need them. So, what you need to do then, put your fuel cells in the genome core extractor, just a few. Turn it on. It is nice to see you on such a scale. I have missed your presence. Ava will try to talk to you. She will also try to walk you through it. I'm trying to get this pulled out of here real quick so I can show you. When you do not have a genome key in there, a little cool thing about this is it will just be blue. When you put whatever key in there, let's say it's enhanced, because enhanced is the white tier, it will make it white. And it will just light up everything white. That's another cool way just telling what key, like if you had a Trimate already put a key in there, you can kind of tell what key was in there without having to go and open the station. Now, we have our nice Ava lady right here to help us. Not that she's really going to do anything. Do not need to put anything in here. This is your corrupt nodule storage. This is your genome storage container that we just placed. You do not need to put anything in there. Simply go here, take the genome core we got, put it in the trophy slot, and click activate genome extraction. Because we already have the blank keys in there, or the blank template, and we already have a key in the slot. It will read it, it will take this. This key will be used up, it will be gone. This core will be used up, it will be gone, it will be broken down, garbage put, spawn. But what's left behind,
once that timer runs out, as you saw there, I have managed It to will load recover what into the appears to be a genome relevant storage for data the one log it took to it assist from. you further. Stored the partially a recovered data log. enhanced genome template. And then in here, we will have 50 corrupt node tools. And 50, 1% of an enhanced genome sequence. You also get these, one of them, not 5, not 6. 06มาแล้ว05เพิ่งปลด ปลดแล้ว05ไอเวนสุดยอดเลย เหลี่ยมมันเยอะจริงๆเลยแม่ง ไปเชียร์นี่ก่อนเชียร์ย่าหน่อยดิมันไม่ได้ใช้หรอยังไงนะI have managed to recover what appears to be a relevant data log to assist you further. I have stored the partially recovered data logs on tablets in your inventory. หยิบได้ปะเนี่ยมันดูเอียงไงด้วยทำพื้นหน่อยไหมมันยังไม่ได้หรอกเนี่ยมันต้องมีต่ออีกเชื่อผมดิมันไม่มีแค่นี้หรอกมันมีอีก06ไปไหนอะone by using that weapon I spoke about before, the partial genome extractor.
You have to knock out, for example, an enhanced officer. Shoot it with this, or 1% of it. It's not really worth using that. It's kind of a waste. All you need is to get another core, throw it in here with another key. You already have all the templates in there. Those do not all need to be filled. You only need one in each at most, because it only uses one at a time. Take the key, put it in the trophy slot, activate. You need to do this 4 times for it to work. Because Yeah. you want to have a total of 200 of the 1% of the dino genome and 200 of the nodules. Now, if you did everything like I did where you killed the tower, you should already have plenty of nodules depending on the gather rates of your server. I am going to stand a little further away from the stations so it is not quite as loud. Now, like I said, despawned, it's gone, but we have a second one of these. Now each one of these can be used separately because you only need one enhanced template per a creature that you're looking to enhance. So for each process of doing this, to be able to enhance one creature, you're going to have an inventory full of these templates, which I'm hoping that Vanguard, the mod dev, is going to fix or give us a little purpose for those extra ones, or maybe a way to deconstruct those into something more useful, since in order to enhance one creature, you're now making 20 templates for being able to enhance inventory full of them with no real purpose to them. Now, we'll put in another one of these, put on another key in the right station. If I can click on it, there we go, and we will turn it on. While it's doing that one, is where you will station. Now, for the synthesizing station, let me set this to make another, or do one more for us, because we are going to need this for our next step. So it'll be done by the time we're ready. Place your key in here. Place on the trophy. Once again, activate. Let it do its thing. Now, when we come over here, we need to put, first thing we do after we connect those structures is put a few genome, corrupt fuel cells. I keep calling these genome fuel cells. Corrupt fuel Creator, cells it is in there. nice to see you on such Turn a it on. scale. I have missed your presence. Can I be of assistance? Take one.วุ่นวายนะone of these templates that we got, the enhanced genome template, and put it in the trophy slot. Now, if your structure is off, you will not have a trophy slot. You need to leave its inventory, turn the structure on, and then go back into it, and then you will have the trophy slot here. Same goes for all of these structures that need a trophy slot. Same thing with the core extractor. Turn it off, go back in its inventory, there is no trophy slot. Turn it on, go back in its inventory, there's a trophy slot. Your presence. Can I be of assistance? There's 100. There's 100. Let's see, we should have, yep, there's 200. We're not going to worry about that extra one there. We don't need it.
Now, we come over here. In each of these, we need to have 100. So this is the nodule storage. We need to take 100 of the nodules. We're just going to split this in half here. It'll just beเอาไปไหนแล้ววะ 500 in each because I have a stack mod on and we can do that. But 100 in each. 100 of the DNA in each of these. 100 of the DNA in each of these. And then activate. You have to have this genome template that you just got from your core extraction in this trophy system or trophy slot for it to work. It will lag a second, give it a second, let it load. 26 seconds remains while synthesizing the genome station. While it's doing that, I will explain to you what happens next. Once this is completed, once it has made the fully completed genome, it will give you your next tablet. That next tablet you can drag on here if you want to, you don't have to. Same as with the others. It will unlock your engram to the enhanced crafting station and the enhanced mega station. Now, the enhanced mega station is just a much larger version of this one, ได้แล้ว made to work for Brontos, Gigas, and so on. Now, that is made up, already showed you it's made in there in that same spot. Take those dust collectors that I had, or dust storage containers that I had just told you about before, put them in your hotbar, because you're going to need a few of them, and place them right here. It will only snap 3 in a row in this specific order on here. You do not need to worry about it going in the wrong spot. Let me set time of day here so you guys can see better. โอ้ We're not trying to do this at night. Now, once we have that, we need to put some of our fuel cells in here. Fuel cells. Where did I put them? Right here. Some of our fuel cells in here. You're going to need the dust for whatever tier creature or thing you're doing. Whatever, so let's say you're trying to do enhance. You will need enhance stuff. So that I know what you guys want in for us yet, which means I will need to okay. So let me spawn us in some enhanced dust real quick, unless I put it in here. Turn it on. Creator, it is nice to see you Ava on will such start a talking scale. to us I again. have missed your She presence. says Can I literally get the same thing at assistance? every station. You can just ignore her. Unless you're asking her for assistance to walk you through what to do. Once that is done, you put the genome core in here. It will show for whatever color. It'll have the little genome strand here like you see in the boss arena. Go over here. We'll just divide this up because we're going to need a few of them. Depending on what size creature you were trying to enhance will determine how much dust you need. It used to be you only needed 100 per each one of these storages. However,